Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku Lolemba pa 8 May 2023 ndipo tikali munyengo ya Pasaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 14 kuyamba ndime ya 5 kulekeza 18. Ndipo salimo lathu limene tikhale tikumva ndi salimo 115. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Pie Jojo Walala, wophunzira pa St. Paul the Apostle Seminary mu Diocese ya Mangochi. Mawu athu a Uthenga Wabwino achokera mu Uthenga Wabwino olembedwa ndi Yohane mutu 14 kuyamba ndime ya 21 kulekeza 26. Amene akutiwerengera Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Christopher Chatsogola kuchokera ku St. Paul the Apostle Seminary mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi. Ntchito za atumwi 14 ndime ya 5 mpaka na 18. Pamenepo anthu akunja ndi Ayuda pamodzi ndi akulu awo adasimikiza zowazunza ndi kuwaponya miyala. Atumwi aja atamva zimenezi adathawira ku Listara ndi ku Derbe, mizinda ya ku Likayoniya ndiponso ku dziko lozungulira mizindayo. Kumenekonso adayamba kulalika Uthenga Wabwino. Ku Listara kunali munthu wina wopunduka miyendo amene ankangokhala pansi. Adabadwa wolumala ndipo chikhalire chake sadayende. Iyeyo ankamvetsera pamene Paulo ankalankhula. Paulo adapenyetsetsa ndipo ataona kuti munthuyo ali ndi chikhulupiriro choti nkuchira, adanena mokweza mawu kuti, "Wongola miyendo yako, imirira." Pomwepo munthuyo adazambatuka nkuyamba kuyenda. Pamene anthu onse aja adaona zimenezi, Paulo adafuwula m'Chilikayoniya kuti, "Yatitsikira milungu yooneka ngati anthu." Motero Barnabasi adamutcha Zeusi ndipo Paulo adamutcha Heremesi, chifukwa ndiye ankatsogolera polankhula. Nyumba yopembedzeramo Zeusiyo inali kunja pafupi ndi mizindayo. Tsono wansembe wake adabwera ku zipata atatenga ng'ombe yozekedwa maluwa m'khosi. Iyeyo pamodzi ndi anthu onse adafuna kuzapereka nsembe. Koma pamene atumwi aja Barnabasi ndi Paulo adamva zimenezi, adang'amba zovala zawo, nathamangira pakati pa anthuwo. Adalankhula mokweza mawu kuti, "Anthunu, bwanji mukuchita zimenezi? Ifenso ndife anthu monga inu nomwe. Tikukulalikirani Uthenga Wabwino wakuti musiye zinthu zachabezi ndi kutsata Mulungu wamoyo, amene adalenga thambo, dziko lapansi, nyanja ndi zonse zili m'menemo. Kale Iye adalekerera anthu a mitundu yonse kuti azitsata njira zawo, komabe sankaleka kuzichitira umboni mwa zabwino zimene amachita. Kuchokera kumwamba amakupatsani mvula ndi nyengo za zipatso,
amakupatsani zakudya ndi zina zambiri zozaza mitima yanu ndi chimwemwe. Ngakhale ndi mawu amenewa adavutika kuwaletsa anthu aja kuti asawapemphere nsembe. Mawu a Ambuye. Oze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yohane mutu 14 kuyamba ndime ya 21 kulekeza 26. Munthu amene alandira malamulo anga nawatsata ndiye amandikonda, ndipo amene andikonda ine Atate anga adzamkonda. Inenso ndidzamkonda munthuyo ndipo ndidzadzionetsa kwa iye. Yudasi, osati Isikarioti uja ayi, adamufunsa kuti, Ambuye, zatani kuti muziti mudzadzionetsa kwa ife koma osati kwa anthu onse? Yesu adati, ngati munthu andikonda adzatsata zimene ndanena ine. Atate anga adzamkonda, ndipo ife tidzabwera kudzakhazikika mwa iye. Munthu amene sandikonda satsata zimene ndanena ine. Mawu amene muli kumvawa si angatu ayi, koma ndi Atate amene adandituma. Zimenezi ndakuwuzani ndikadali nanu, koma Nkhoswe ija, Mzimu Woyera amene Atate adzamtuma m'dzina langa, ndiye adzakuphunzitseni zonse ndipo adzakukumbutsani zonse zimene ndidakuwuzani. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tidakali mu nyengo ya Pasaka, nyengo imene imatikumbutsa kuti Ambuye Yesu adagonjetsa imfa pakuuka kwa akufa. Ndi nyengonso imene imatipatsa chiyembekezo kuti ifenso amene ndi anthu chabe titachita bwino m'moyo uno potsata mawu a Mulungu ndi kuwagwiritsa ntchito, makamaka pomabereka zipatso zabwino zokomera Mulungu, ngakhale tidzafe inde poti ndife anthu, komabe tidzagawana ndi Yesu moyo wa ulemerero wa kuuka kwa akufa, nafenso tidzauka ndi moyo wa ulemerero. Ndi nyengo imeneyi imene imalimbitsa chiyembekezo cha Chikhristu chathu kuti ngakhale tife tidzauka ndi kukhala limodzi ndi Ambuye mu ufumu wake. Mawu amene tamva lero, makamaka mawu oyamba, akutithandiza tonsefe kuti poyamba tizindikire ntchito ndi udindo umene tili nawo. Pokhala Mkhristu, munthu aliyense amakhala wofanafana ndi Yesu Khristu. Amafanafana ndi Yesu Khristu m'machitidwe, m'mayankhulidwe, m'mayendedwe, ngakhalenso m'malankhulidwe. Akafanafana ndi Yesu Khristu motere, ndiye kuti munthu ameneyo amachita monga momwe Yesu Khristu amachitira. Ndi chifukwa chake mawu athu oyamba tamva kuti ophunzira Ambuye Yesu atalalika uthenga wabwino ndipo anthu ndikumamvetsera ndi chidwi.
adachita chozizwitsa, ndicho kuchiritsa munthu opunduka miyendo. Adamuchiritsa munthu ameneyo osati chifukwa cha iwo amene ali anthu chabe, koma chifukwa cha dzina la Yesu limene likuwapangitsa okhala opambana ndi kuchita zinthu zazikulu mu munthu wawo. Choncho adachita izi chifukwa cha Yesu amene adawagwiritsa ntchito ngati chida chabe choonetsa ukulu ndi ulemerero wa Mulungu. Mkhristu aliyense atachita mofanafana ndi Yesu amachita zazikulu zoonetsa ulemerero wa Mulungu. Ndipo mawu athu oyambawanso ali ndi chinthu chachikulu chimene chikutichenjeza makono ano. Chinthu chimenechi ndicho kuzindikira kuti ndife anthu, ndipo kuzindikira zimene tingathe ndi ma limitations athu zimene sitingathe. Ndiko kuzindikiranso kuti kuli Mulungu amene amachita zonse, salephera ndi amachita zonse bwino. Titatere tithandizika kuzindikira kuti zonse zimene tingachite m'moyo wathu zazikulu tikuzichita chifukwa cha Mulungu, ndipo ndi Mulungu amene wachita zimenezi kudzera mwa ife. Choncho zonse titachita ziyenera zibwezere Mulungu ulemu wake, zilalike ukulu wa Mulungu, ndipo ulemerero ndi matamando amene akubwera chifukwa cha ntchito zazikulu zimene tachita zikuyenera kupita kwa Mulungu mwini wake, osati kwa ife koma kwa Mulungu mwini wake. Sizodabwitsa makono ano kuti anthu ambiri a Mulungu, anthu ambiri amene akulalika bwino, anthu ambiri amene akuchita zozizwitsa, pochita zimenezi amalengeza kuti ine ndimachiritsa, ine ndimapangitsa anthu kuti akwezedwe pa ntchito, ife mukabwera kwa ife timakupezetsa anthu banja, timapezetsa anthu ntchito. Mumene akuyankhulira ndiko kuti ine timatere, kapena timachita izi, titha kuchita izo. Pomalizira pa zonse akukweza mayina awo, anthu akutamanda mayina awo, anthu akuloza iwo, akulephera kuthandiza anthu kuti aloze Mulungu, atamande Mulungu, akweze dzina la Mulungu. Akulephera kuti anthu athe kuona Mulungu muzochitika za utumiki wawo. Chimenechi chimene chopsa kwambiri pa moyo wa Chikhristu, kutenga malo a Mulungu, kutenga ulemerero wa Mulungu, kutenga matamando a Mulungu, kudziunjikira nkukhala athu. Ndi chifukwa chake mawu oyambawa ngakhale Paulo adachita zotere zozizwitsa, anthu naona nkutsimikiza kuti Mulungu watiyendera. Chimene chinthu chabwino kwambiri kuona kuti alalika bwino, kuona kuti achita zozizwitsa, ndi kukuwa ndi chikhulupiriro kuti Mulungu watiyendera, chinali chinthu chabwino kwambiri. Koma adapitiriza kuti taperekere nsembe, amenewa ndiye Mulungu, zonse zimene achita chifukwa cha iwowa. Ndi chifukwa chake Paulo akunena kuti iyayi si ife, ifenso ndife anthu chabe, koma wachita izi ndiye ndi dzina la Yesu limene lachititsa kuti munthu ameneyo ayende, kuthandiza anthu kuti ulemerero ndi mayamiko kaya matamando zisathere pa iwo, si iwowo, koma kuwalozera anthu kuti ndi Mulungu amachita zimenezi kudzera mwa anthu. Inu ndi ine lero, chinthu chimodzi chimene Mulungu angadabwe nafe kapena angakhumudwe nafe ndizo kudzitengera ulemerero wa Mulungu, ndizo kudziyikiza malo a Mulungu, ndizo kusawathandiza anthu kuti aone Mulungu akugwira ntchito pakati pathu mwa atumiki ake.
Ndiye masiku ano sizachilendo, mukatsekula televishoni muona kulengeza ife timachita zozizwitsa, mwambo wonse kuyamba mpaka nakutha opanda kuwerenga baibulo amene kutchula dzina la Mulungu. M'malo mwake kumangochita zozizwitsa zimenezi, kumangolengeza ife timachita zimenezi, mubwere kwa ife timachita zimenezi, opanda kuwathandiza anthu kulozera kwa Mulungu. Mulungu atithandize kuti pa zonse zimene tichita m'moyo wathu, chifukwa choti ndife Akhristu, ziwathandize anthu kutamanda Mulungu, ziwathandize kuona Mulungu, ziwathandize kuzindikira kukula kwa Mulungu, ndipo kumvetsa kuti munthu ndi chida chabe chimene chikungothandiza kuti Mulungu apereke uthenga kapena achite zozizwitsa pakati pathu. Mawu athu amuthenga wabwino amenenso tawerenga lero ndi amene akutipatsa ntchito ya moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, akutipatsa ntchito yokonda Mulungu. Tamva Ambuye Yesu akunena kuti ngati munthu andikonda atsata zimene ndanena ine. Choncho choyambirira chimene akutipempha lero ndiko kukonda Mulungu ndi mtima wathu wonse. Kukonda Mulungu kukutikankha kuti timvetsere modekha zimene Mulungu akunena, ndiponso kukutikankha kuti tichite zimene Mulungu akunena. Chifukwa tankonda Mulungu, tamumvetsa Mulungu, tazama mwa Mulungu, kotero kuti chimenechi chikutithandiza kuyankha ndi chikondi kwa Mulungu. Ndi Ambuye Yesu akunena ndithu kuti ngati munthu andikonda adzatsata zimene ine ndanena, Atate anga adzamkonda, ndipo ife tidzabwera kudzakhazikika mwa Iye. Nkutheka ngati moyo wathu siukuonetsa chithunzithunzi chabwino cha Mulungu, n'chifukwa chanena kuti talephera kukonda Mulungu ndi mtima wathu wonse, talephera kutsimikiza Mulungu ndi mtima wathu wonse. Ndiye chimene chikulepheranso kuti Mulungu akhazikike mwa ife ndi kumagwira ntchito zikuluzikulu kudzera mwa ife Iye ngati Mulungu. Tipemphere pa tsiku la lero kuti Mulungu atithandize poyamba kulemekeza Mulungu ndi kuwathandizanso ena kuti aone chithunzithunzi cha Mulungu kudzera mu ntchito zimene tikugwira tsiku ndi tsiku. Amen. Sangalalani, ino mafuko ose, umuyato.